Dewin a'r Mabinogi. Chwedl Manawydan. Fel pob un o'r chwedle yn Pedair Cainc y Mabinogi, mae 'na sawl peth yn digwydd. Mae'r cymeriadau weithiau yn perthyn i'w gilydd. Yn y chwedl yma, mae Manawydan yn priodi Rhiannon. Roedd Rhiannon yn wraig i Pwyll yn chwedl gynta' y Mabinogi, sef chwedl Pwyll a Rhiannon. Roedd Pryderi yn fab i Rhiannon a Pwyll. Mi glywch chi ei enw e yn y chwedl yma hefyd. Roedd Manawydan yn ddyn mawr, a'i wallt gole yn felyn fel lliw haul ben bore. Roedd Manawydan yn frawd i Branwen a Bendigeidfran. Roedd e'n drist iawn ar ôl yr holl helynt yn Iwerddon. Felly, aeth i wlad Dyfed, at ei ffrind gore, Pryderi. Roedd Pryderi yn ddyn byrbwyll a gwyllt, a'i wallt yr un lliw â'r awyr llwyd pan mae'r haul yn machlud. Pryderi oedd mab Pwyll a Rhiannon o chwedl gynta' y Mabinogi. Disgynnodd Manawydan mewn cariad gyda Rhiannon, mam Pryderi, a phriododd y ddau. Manawydan a Rhiannon, gyda Pryderi a'i wraig Cigfa, oedd yn rheoli Dyfed. Roedd Dyfed yn wlad heulog a braf. Roedd pobl Dyfed yn hapus, ac roedd digon o fwyd i bawb. Ond un diwrnod, digwyddodd rhywbeth ofnadwy. Daeth niwl trwchus dros y wlad i gyd a llyncu popeth. Diflannodd Pryderi a Rhiannon gyda'r niwl hefyd. Dim ond Manawydan a Cigfa oedd ar ôl. Roedd Manawydan yn torri ei galon ac yn teimlo'n drist ac yn unig iawn. Roedd Dyfed yn lle tywyll a thlawd. Aeth Manawydan i brynu hade i dyfu tri chae o ŷd. Erbyn yr hydref, roedd yna dri chae llawn ŷd. Roedd Manawydan yn falch iawn o'r holl ŷd oedd wedi tyfu. Daeth hi'n ddiwrnod i dorri'r ŷd a'i gasglu. Ond pan gyrhaeddodd Manawydan y cae cyntaf, cafodd siom fawr. Roedd yr ŷd wedi chwalu. Roedd rhywbeth wedi bwyta'r cyfan. O, na! Roedd Manawydan wedi dychryn o weld y fath lanast. Rhedodd at yr ail gae, ond cafodd siom fawr eto. Roedd yr ŷd wedi chwalu. Roedd rhywbeth wedi bwyta'r cyfan yn yr ail gae hefyd. Yna, clywodd sŵn o'r trydydd cae. Rhedodd yno. Roedd yr ŷd fel petai yn fyw, yn ysgwyd i gyd. Roedd haid enfawr o lygod bach wedi rhuthro i'r cae ac yn bwyta'r cyfan. Hei, y lladron! gwaeddodd Manawydan. Daliodd Manawydan un o'r llygod, a mynd â hi i ben y bryn ac adeiladu carchar i'w dal hi yno. Yn sydyn, gwelodd Manawydan rhywun yn dod ar gefn ceffyl. Doedd e heb weld neb ers amser hir. Pwy wyt ti? holodd Manawydan. Esgob yr eglwys, dyn pwysig iawn. Atebodd y dyn. Beth wyt ti'n neud ar y bryn? Mynd â lleidr i'r carchar! Ond llygoden sydd gen ti. Alli di ddim carcharu llygoden, druan, meddai'r esgob. Beth am i mi roi seithpunt i ti amdani? Na! Lleidr yw hon! Mae'n rhaid iddi gael ei chosbi. Faint wyt ti eisiau amdani? Roedd yr esgob wir eisiau achub y llygoden. Rydw i wedi colli fy ngwraig Rhiannon a fy ffrind Pryderi. Dwi eisiau nhw nôl. Mi gei di hynny, atebodd yr esgob. Roedd y dyn yma'n amlwg yn gwybod rhywbeth am y niwl hudol, meddyliodd Manawydan. Rydw i eisiau Dyfed yn ôl fel y wlad braf yr oedd hi. A dwi eisiau gwybod pam fod y llygoden yma mor bwysig i ti. Y llygoden yw fy ngwraig, meddai'r esgob. Roedd hynny'n syndod i Manawydan. Llwyd fab Cil Coed ydw i. Dwi'n ddewin, a fi nath anfon y niwl hudol yma i ddial ar Ddyfed. Flynyddoedd yn ôl, wnaeth Pwyll a Rhiannon dwyllo fy ffrind Gwawl, ac felly ro'n i am roi hud drwg ar y wlad. Dywedodd Llwyd ei fod e wedi troi ei filwyr yn llygod i fwyta'r ŷd, ond roedd ei wraig eisiau bod yn rhan o'r hwyl hefyd. Dwi am i ti addo na fyddi di'n rhoi hud ar Ddyfed eto, nac yn dial arna i, Rhiannon, na Pryderi. Wyt ti'n addo? Addo, medde Llwyd. Rhedodd y llygoden at Llwyd fab Cil Coed a throi'n fenyw. Roedd Dyfed yn ôl yn wlad braf ac iach. Roedd hi'n heulog a braf yno eto. Yn sydyn, daeth Rhiannon a Pryderi i'r golwg. Rhoddodd Manawydan gwtsh mawr iddyn nhw. Roedd e mor falch o'i gweld. Aeth Manawydan, Rhiannon a Pryderi yn ôl i'r llys a chael croeso arbennig gan Cigfa. Gawson nhw barti i ddathlu. Roedd digon o fwyd a chroeso i bawb, hyd yn oed i bob llygoden fach. Roedd y niwl wedi creu tipyn o drafferth yn doedd? Aeth Dyfed o fod yn wlad heulog a braf i fod yn llwyd, diflas a niwlog. Allwch chi feddwl am eiriau eraill rydyn ni'n defnyddio i ddisgrifio'r tywydd? Pa dywydd yw eich hoff dywydd chi? Gobeithio eich bod wedi mwynhau'r stori yma sy'n rhan o chwedle'r Mabinogi blant. Hwyl fawr am y tro!